haino hai chini o mangpli ni bisingti belaino kotorma party mung haike belaino wana masingta mangpli kase firuka sabo kubui sabo tatal tinina chung cheri silai sinai hayake ba sabo chola bai tong sabo buri bai tong tinina chini o mangpli ni bisingti dada sida mangpli kase faijak chung chiwo jotono dha dofana tui samung khailangnai bukungjuk patal kenya jamatia tabuk haste hapang tui dului achukjak haike ba TRPC ni chairperson yang baba shawo chukjak sini EM Robindra Dev Burma khursatai klayo asuk raslila busuk sal romui klugui tongmani tini hakino dadak sidak mangpli osrai srake mangpli kasipuni bukungjuk patal kenya edit khlai Robindra ni hekencho samung tangdi hekeba viral post khlai di ni je samani khlai di recording o to tau sibanjoli besi bono phunuk nai bele borok je berjak mano enke o ta borok kene ke kok salai to nai ke sibanjoli o mono risite jang nai o voice record risite jang nai ke o voice record kok sanai kanke bote basa burita haipa nang baisa ke Robindra ni photo rodi o baisa ke ta o oro ni o kok sadak no hanam le sibanjoli poni photo rogoi o wa khoroksa buri kutuk jang ni no ke khorang bosita ole jai bedi ti promothani neta ni tongmung Robindra ya sing hundi ya thibara si bo Robindra ya thibara ni tongmung hisari